Tervist , tervist kõigile , kes on täna siia kohale tulnud ja loomulikult kõigile , kes vaatavad seda praegusel hetkel arvutiekraanil . imekombel oleme jutusaatega Jutt kolinud välja pimedast Brondi stuudiost ja tulnud suvepealinna Pärnusse , et natukene rääkida muusikast . inimesed , kes on juba selle saatega varem tuttavad , teavad , et kutsume endale juttu ajama inimesi absoluutselt igasugustest muusikavaldkondadest . on meil käinud juba saates külas mõned DJ-d , alles hiljuti käisid pangimehed . ja täna on mul praegusel hetkel siin kõrval külalisteks ei keegi muu , kui võiks juba nimetada tänapäeval juba võib-olla Pärnus üheks kultusbändiks Sibel Vein . ja Helena ja Heiko minuga siia vestlema tulid . esimene küsimus , väga lihtne . peame ikkagi ära lahendama , et bändi loomise aeg , et kuidas siis see bänd loodi . me oleme aru saanud , et meil on erinevad versioonid . aga paneme siis ametlikult videosse selle ära , et kuidas see siis sündis , Sibel Vein . kuidas teie mäletate seda , sest me olime , kõik olime sellel ajal kohal . no ma võin alustada sellest , kuidas mina seda mäletan . ühesõnaga , väga tore meesterahvas nimega Risto Tamm tahtis ansambli John Stuart Mill esinema minu meelest . ja millegipärast ei saanud osad liikmed sealt bändist , kus me kõik siis tol hetkel olime . ja siis kuidagi , kuna esineda taheti ikkagi väga-väga , sest see oli ainus väljund midagi teha , siis me kuidagi leidsime , et teeme siis neid John Stuart Milli lugusid kuidagi teistmoodi ja me leidsime Margi , Mark Ostrov , kes tol hetkel niisama oli ja mängis trumme omaette ja tegime ära selle kuidagi . et see oli nagu mingi ülestõusmispüha kontsert või midagi taolist ? Nagu noortekeskuses ja täiesti lambist läksime sinna kohale , mängisime Amazing Grace'i ja Judas Priest'i . No see Amazing Grace nad ei saanudki oli... , aga nad ei võtnud , aga kristlased ei solvunud , et me Judas Priest'iga mängisime . et Amazing Grace oli kohustuslik lugu , mida tuli mängida . aga vabatahtlikult tegime Judas Priest'i kõrvale , mis nagu kristliku , ei noh , aga kristliku kontseptsiooniga Judas kui kristluse reetja oli lihtsalt nagu väga aga keegi ei öelnud midagi halba , aga kuidagi hea oli koos mängida ja siis jäi mängima . tegelikult vist oli nii , et peale 2010 vist me mängisime võib-olla ainult kaks korda . ja siis , sest et Helena oli ikkagi veendunud , et sügisest alustab ta õpinguid Tartus ja seega nagu see bänd ei tundnud üldse mingi perspektiivikas lugu ja siis kui selgus , et Helena ikkagi jätkab Pärnus , siis kolisime sügisel uuesti prooviruumi ja siis oli nii , et Helena tõi juba esimese enda kirjutatud loo ja siis ma ütlesin , et ärme neid minu lugusid enam mängi , sest et need olid sellega võrreldes lihtsalt nii palju teistsugusemad . kas sa muidu , Helena , kirjutasid eesti keele lüürikat ka või kuidas see inglise keele suund üldse tuli , et noh , oli ju eelnev bänd oli , ütleme , eestikeelne , mõlemad eelnevad bändid , sa oled ju ka olnud legendaarses bändis Scansi kunagi , pärnakad võib-olla mõned teavad . aga kuidas see valik tuli , jah , et inglise keelt teha ? no ma tean , et ma kuidagi kaaperdasin seal Scansis ka selle laulu kirjutamise üle , et ma otsustasin , et ma nüüd teen , sest et mulle tundus , et need lood ei olnud piisavalt nagu 80-ndate hair metali maigulised ma just mäletan , et see ikkagi need 80-ndate heavy metali käigud tulid ka vahepeal nagu nendes lugudes , mis Sibel Vein võttis . muidugi , ega ma head kraami maha ei jäta . ja siis ma hakkasin ka eesti keeles kirjutama ja ma mäletan , et kunagi , issand , kas oli Proovikas veel või see oli noortebänd , ma ei mäleta , ja siis me saime veel nagu eriauhinna hea loomingu eest . siis ma olin nagu eriti kõrvust tõstetud , aga ma ei ole kindel , kas see päriselt nii hea oli , kui ma nagu seda mäletan , aga  see , et ma Sibel Veinil hakkasin inglise keeles kirjutama , ma ei tea . tean küll , muidugi tean . mulle väga-väga meeldis tol ajal selline seksikas vampiiride seriaal nagu True Blood . ja selle soundtrack oli ülikõva mu meelest . ja ma
ikkagi rihtisin nagu sinnakanti, et äkki saaks ka sama kõva olla loogirjutuses ja ma arvan, et ma võtsin väga palju sealt nagu mingit inspiratsiooni. Seksikad vampiirid, jäi, see pole veini algus. Ja seal oli see mingi selle Americana või country... Ja Chase Everett. Et kuidagi see oli nagu, see oli huvitav, ma mäletan, et me tegime neid lugusid ja ma ei olnud nagu väga, kuidagi olime sellises nagu tunnelis, et ega ma nagu ei jälginud ka ümberringi väga, mis toimub. Ja ma mäletan, et 2011 alguses oli Everett and the Two Dragonsi plaadi esitus seal Pärnu Südeväe kommunitaargümnaasiumi aulas, ja kuhu mind viidi, sest või kutsuti jääd, et tule vaata, et jumal äge, et kuigi ma... Ühesõnaga ei olnud üldse kursis, mis muusikat nad teevad ja siis mäleta, ma tulin sealt ära ja siis ma läksin proovi ja teadsin, et kui keegi teeb täpselt samasugust muusikat. Et nagu, siis ma sain aru, et see twang ja Americana, et see kõnetab nagu mingit seitskonda veel ja ühesõnaga siis see mind ei seganud. Tuli välja, et see oli in vogue. See oli just, aga me olime ise nagu enda arvates seal noortekeskuses mingis tunnelis olnud seal prooviruumis, sest me tegime umbes 5 korda nädalas proovi ja kõige pikemad proovid võisid vabalt kesta 8 tundi. Nii et me, see mängimise rõõm oli nagu nii suur, et me tõesti nagu tööpäeva lõpis ära, siis me võiksime kohe mängima. Ja kohustus, mängimise rõõm ja kohustus, sihuke isiklik kohustus. Oli ikka, see oli see, et sa pead mängima, sest et nagu muidu ei saa heaks. Aga võib-olla, ma ei mäleta seda treeningu aspekti ei mäleta, aga ma mäletan seda lihtsalt, et kuidagi, et me ju kirjutasime ühes proovis mingi 4 lugu või see oli täiesti vabalt võis nagu 4 lugu uut valmis saada. Ja mõtled, kui me esimest plaati salvestama läksime 2012 suvel, siis meil oli ikkagi, ma arvan, üle 40 loova. No see ei vähem, ikkagi, ma just alles ilmselt postitsin selle listi, see oli ikkagi... No hirmutav oli ühesõnaga, et me nagu tõesti tootsime nagu meeletult kuidagi nagu, aga see ei olnud nagu tootmine, vaid see oli selline, see tuli kuidagi lihtsalt nagu enda seest. No nüüdseks hetkeks on see kogemus ka olemas, et tihti peale muudata oma plaadi nii-öelda laule üldse selle järgi, et kuidas mingid laulud toimivad laividel. Et kas tagant järgi vaadates, kas... See oleks võib-olla, et oleks kohe algus hakanud laivide järgi neid laule vaatama, et oleks äkki tootmist vähendanud või oligi just hea, et see tootus oli niivõrd suur, et see valik oli niivõrd lai võib-olla. Et kas see oli hea või halb üleüldiselt, et alguses nii palju toota ja seda kuskil 4 seina vahel nagu nii-öelda teha? Me mängisime enamuse neist lugudest, me mängisime laivis ikkagi mõned korrad läbi. Ja sellepärast meil oligi selline julgus, et kas nagu panna ikkagi plaadile ja äkki võiks see. Jah, et see sõna tootmine muidugi ei ole selles kontekstis õige, et ta ikkagi nagu pigem oli loomine, aga mulle tundub, et ega sel hetkel, üks poliitika on Sibel Veinis 15 aasta jooksul alati säilinud ja see on, selle poliitika nimi on kananaha poliitika. Et kui see lugu ikkagi kellegil nagu mitte mingid värinaid ei tekita, nagu seal prooviruumis olevatel inimestel, siis ma üldiselt sellega nagu edasi ei lähe. Et üldiselt nagu tänase päevani me ikkagi nagu tuleme prooviruumist välja looga, mis teeb meid ennast õnnelikuks. Et kui see meid õnnelikuks ei tee, siis me nagu kellegi rahuldamisega selles mõttes ei tegele. Olete te näiteks ka mingit sellist pakkumist kunagi saanud, et mõni produtsent on teile täielikult algust lõpuni laulu valmis kirjutanud ja öelnud, et ma näen, et see bänd võiks seda esitada, näiteks saatnud mingi demo või midagi sellist? Mina olen sulle pakuti kunagi. See oli päris algus, peale noorte bändi, aga ma ei mäleta, kes see oli. Keegi midagi nagu, kas seal mingi tüdrukute bändi tegemise soov või midagi taolist? Seda tahan mina kogu aeg teha, aga ma pole siia jõudnud. Ei, kellegi oli nagu idee ka ja siis nagu mäletan, et kuidagi nagu oli juttu. Issa, ma üldse ei mäleta. Ma praegu võin küll nagu kellegi ka tüdrukute bändi teha. Aga nüüd jääksid salatuse välja. Ja mu eluaegne unistus on olnud teha mingit ülilahedat tüdrukute bändi, aga õnneks ma olen saanud Heiko ja Kristo. Aga millist tüüpi siis, et kas pigem sellist Dynamite ja Nexust või pigem Vanilla Ninja? Ei, mu lemmik bänd on The Donnas jätkuvalt ikkagi. Okei. Ehk siis nagu ikkagi mitte nagu tüdrukute bänd selles mõttes, et nagu muusika stiili mõtles tüdrukute bänd, vaid lihtsalt, et naissoost kollektiiv. Jaa, see oleks ülilahe. Okei. No ja siis ongi praegusel hetkel sõike soojendus, et saad võib-olla kunagi supergruupi teha, et nüüd on hakanud ju neid... Ütleme, vahepeal oli võib-olla rockimaailmas eriti oli ju naissust isikud olid natuke vaeslapse rollis, et meil ju ei ole nagu selliseid rockivokaliste eriti, kes mängiksid pilli ka samal ajal, et meil on Kerli Padar, kes teeb käredat häält, on ju kuskil telekas vahel natukene ja siis ütleb, et see on rocki laulmine. Aga
kuidas üldse praegusel hetkel Eesti skeene on , et te olete ju noh , kontsertidel käinud , sarnaste bändidega esinenud . millised bändid praegusel hetkel üldse on , kellest nad koosnevad ja mis selline bändi siseelu praegusel hetkel peamine on ? ma ei tea , suht tavaline , ma ei , võib-olla ei pööra nagu väga palju tähelepanu sellele , et pigem ma nagu vaatan inimeste aspektist , et kohtud neid seal lava taga võib-olla niimoodi , et üldjuhul on kõik hästi toredad ja sõbralikud , onju . ja tegelikult on see , et ma ikkagi tahan , et nagu kõigil mega hästi läheks . et olgugi , mis on , aga sellist , mulle tundub , et sellist nagu , et hästi palju võib-olla tehakse sellist , et nagu meeldida inimestele . või et mis äkki läheb peale , onju , et sihuke natuke . see on juba tootmine siis juba põhimõtteliselt . see , ma arvan , see ei ole tootmine , ma arvan , et võib-olla äkki neile inimestele ikkagi meeldib endale ka see . et sa ju ei , noh , sa ei piina ju ennast sellega , et sa teed midagi , mida , mis sulle üldse ei meeldi . no äkki mõnel on see variant , et temale meeldibki kõige rohkem see feeling , kui ta saab publikult see , et ta meeldib neile . jah , aga mina ütleks , et tegelikult me elame nagu selles mõttes läbi mingit huvitavat nagu ajastut , on ju , et meil on ühelt poolt tohutu nagu punkskeene tagasitulek , on ju , et soovitan siinkohal artisti Riste kuulata , kes on minu arust üks põnevamaid sealt skeenest , kellega võib vaevalt võib Helena näiteks punkbändi siis teha , ma arvan . ta laulab ja mängib kitarri , nii et saad nagu vähemalt vähe kambajõmmi endale . aga siis huvitaval kombel on nagu tohutu tõusulaine metalliskeenes , et nagu noori nagu metalbände ja siis on täiesti nagu huvitav laine on omakorda kogu see mingi funk'i ja selle maailm , mis nagu kuidagi selle Lex Soul Dance Machine'i ja selle laine nagu on tulnud ja siis nagu umbes neljas laine puudutab ma arvan , hea kolleegi Haldi muusikat , mis on nagu meie poolt peaaegu põlatud siis nõukogudeaegse muusika väärtustamine või väärindamine , on ju . et ma just alles kirjutasin siin ühe raamatu ühte peatükki ja siis ütlesin , et noh , et vaata Üllar Jörberg ja siis nagu onu Bella rehabiliteeriti ka ära , on ju . et nad on lahedad nüüd . aga et mis on nagu võib-olla selle uue generatsiooni teene on see , et me ka nagu ei häbene seda Eesti muusikat , mis tehti siis nendes keerulisemates oludes ja me näeme ka selles ikkagi nagu väärtuste ilu , on ju , sest et me MTV põlvkonnana ikkagi noh , vaatasime , et oh, palju ägedam Guns N' Roses on , kui sa vaatasid Slashi või siis vaatasid , on ju , ma ei tea , seal mõnda Uno Loobi laulu , et siis Slash tundus ju ikkagi noh , McDonald's . et lääne ühiskond ühesõnaga sõitis meile niimoodi 90-ndatel sisse buldooseriga , lükkas platsi puhtaks , et me ei saanud arugi , onju . ja selles mõttes on äge , et siis on nagu peale tulnud uus põlvkond , kes nagu toob meie juured tagasi . aga üleüldiselt noh , ma mõtlen , et noh , rocki elu vist on nagu läinud natukene rahulikumaks , et selline läbustamine , mis võib-olla 20 aastat tagasi oli rokiskeenes võib-olla stereotüüpne käitumine , et see vist on tõmmanud vähemaks , et kas muusikaliselt vist äkki ollakse täiskasvanlikumaks saadud või ? tead , seda ei saa lubada endale enam tänapäeval , keegi ei kutsu sind mitte kuhugile pärast . et kui sa mingi ilge jobu oled , miks ma peaks tahtma nagu sind sinna ? mulle meenub sellega see , et kunagi , ma arvan , et see oli paar aastat tagasi Facebookis , tägiti Villu Tamme ära ühe inimese postituses , ta oli käinud Tartus JMK kontserdil ja oli ülimalt pettunud olnud , sest et laulja oli laval purjus ja ajas sõnu segamini . ja kitarr oli ka natuke häälest ära olnud . nii et kui sa lähed nagu pungikontserdile ja seal ka juba klientuur hakkab nagu noh , ühesõnaga sulle etteheiteid tegema , sest sul on mingi sotsiaalmeedias tohutu skandaal , noh siis saadki aru , et vaata , et noh , et see turg nii-öelda nõuab , on ju , pakkumiselt ka siis nagu mingit kohandumist . see ei ole Pearu Paulus . ja just , et Pearu Paulus , eks ole , noh . kas mitte ei olnud ka Tagel ei olnud seda probleemi ? no siin on neid terve rida , eks ole , artiste , kelle nagu noh , ühesõnaga , et keegi ei taha enam näha purjus artisti , kes ei soorita , kõik tahavad näha nagu maksimumsooritust , on ju . ja see on Too Quick Start koos Punk või nagu Tago koos Punk . ei , aga kui minna veel nagu kaugemale , on ju , et siis ansambel Placebo avaldas siin eelmisel nädalal või selle nädala alguses ju mitte vabanduse , vaid õigemini isegi sellise nagu üsna kurja kirja oma sotsiaalmeedias , öeldes , et kui inimesed ei taha , noh , neil tekkis nagu kontserdi ajal seal tehniline mingi probleem , kitarr ei tulnud läbi , nad pidid selle katkestama .
ja siis nad mängisid lõpuni ainult need lood siis umbes, et kui, mida nad mängida said. Ja siis nad ütlesid oma fännidele ja kõikidele teistele, kes seal siis nagu vingusid, et kui te tahate nagu, et siis minge nagu see backtracki bändide juurde, noh. Et kuulake neid ja et kui te tahate nagu live rock muusikat kuulata, siis ongi see, et asju juhtub. Ja et miski pärast on see tõesti väga hullus tõusutees, et on backtrackid, mõned artistid kasutavad lausa full heli faili, ehk siis kogu vokaaliga koos ja hüüavad sinna ise midagi peale. No, ja, siis aga... ja live autotune, mis on väga popiks muutunud. Ja, aga vaata, see on huvitav, et Milli Vanilli 80-ndatel või 90-ndatel alguses, eks ole, löödi ja niimoodi rist, et nad, umbes, et inimesed pidi ostetud plaatidest ka raha tagasi saama. Aine, selle eest, et nad nagu tuli välja, et nad laivis ei laula ise oma laule. Aine. Ja täna on nagu... on täiesti okei, okay, just, et on niimoodi okei, okay, et keegi läheb lavale, paigutab suud või siis, et... Ja, või siis tantsib lihtsalt ja ta tantsib ja ta ei saagi laulda. Või siis oska laulda ja saab autotunist abi, on ju, et sa ei pea, enam ei pea olema sportlane, et... jah, selles mõttes on, see on nagu selle muusika tööstuse puhul jah huvitav, et tehnilised vahendid muutuvad selliseks, et põhimõtteliselt iga lind on laululind. Ja Meelis Meri mulle kõige esimeses jutu saates tõi välja selle, et tänapäeval ei ole tähtis talent, vaid jälgijate arv. Kui palju teie üldse sellist sotsmeedia nälga tunnete või palju te näete vaeva sellega, et olla siis nagu ka selles sotsmeedias relevantne? No me ei ole väga näinud ja me just eile tegelikult natuke rääkisime sellest, et kas on mingi asi, mida me peaksime nagu elus tegema teisiti. Ja siis Heiko näitas mulle Exploitedi TikToki. No, et kus siis... 45-aastane punkband, no. Jah. Et kuidas nemad siis oma sisu toodavad. Ja siis ma mõtlesin, et kes see vaatab seda? Siis mõtlesin, okei, Heiko vaatab seda. Aga kui sõrest tead, mis on selle puhul, tegelikult mis mind päriselt liigutab, on see, et kui ma olin ju väike noor fänn 90-ndatel, siis ainuke võimalus oli nagu nendest üksikutest fotodest, mis ilmusid Eesti meedias, mis olid ilmselt pildistatud mingit välisema ajakirjast nagu maha. No ühesõnaga, et täna ma nagu ma saan nagu selle bändi lauljale kaasa elada, nagu ma näen, et kus ta nagu, mida ta räägib ja mida ta mõtleb ja kes ta nagu päriselt on. Et see on nagu hull luksus, ma nagu mina nagu tunnen isenesest, et see on väga põnev. Ma olen nõus sellega. Lihtsalt ma tahaks teada, et kes see tahab vaadata. 60 või 70 aastast ei, kui näiteks meie peaksime midagi nagu nüüd tootma hakkama mingit, ma ei tea, mingi shortse ja asju. Et mis asi see on nagu, kas ma pean hundirattaid või tirjaretsi viskama, mis see nagu päriselt on. Ma ei ole isegi tutvunud selle sisuga, sa pead tegema trende. Sa pead tegema trende, et ma olen rockbändist. Loomulikult ma oskan gitarri mängida ja igasuguseid muidsiks asju. Aga mõtlengi, et vaata, sa just ütlesid, et sul on hea meel, et sa saad nüüd nagu fännatada sotsmeedias, aga kas see nagu samamoodi ei riku natukene noh, sellise bändi nagu Exploited ja olemust, et nad on ikkagi vanakooli punkbänd ja nüüd nad teevad Hiina suurkorporatsioonile teenivad raha põhimõtteliselt. Tead, aga ma vaatan seda teisest nagu teise nurga alt, et see tüüp on põhimõtteliselt laval suremas, on ju. Et ta on ju niimoodi, et ta katkestab neid tuure järjest ja viiakse haiglasse ja see süda ei pea tegelikult vastu, on ju. Ja ta on nagu, noh, nii nagu Lemmigi, kes Motorheadiga ju ikkagi, noh, mäng, et see Ace of Spades oli nendel viimastel aastatel juba nii aeglane bänd, lihtsalt nagu üritas selle juba üsna kehva tervisega Lemmiga nagu siis nagu seda ära mängida. Et ma nagu pigem näen nagu seda ja nagu näen aga seda. Aga siiski ei kasutatud fono. Just. Aga, ja mis sest, et mees ei jõudnud peaaegu raksselt üldse laulda. Aga noh, oligi, et eile õhtul Serbias esinedes, ma vaatasin, nad esinesid mingi öisel ajal pealaval, seda kandis rahvustelevisioon üle ja seal oli meeletud rahvast ja nad tegid lugu Sex and Violence muidugi, mis tänaseks kontekstis on, noh, misogüünne ja ei sobiks, on ju, aga nad kutsusid ikkagi rahva lava peale. Nii et see tähendas seda, et terve lava oli paksult rahvast täis, täilik kaos oli ja siis ja nagu, noh, ühesõnaga see toimub rahvustelevisioonis ja siis ma mõtlen, et see on nagu äge aeg, kus me elame, sest et noh, varem ei oleks seda juhtunud, on ju, ja ma arvan, et sellel bändil ka nagu, et noh, 45 aastat ikkagi seda nagu trummi taguda globaalselt, on ju. Noh, nad on Ida-Euroopas ilmselt nagu mingi selline sensatsioon ja Ladina-Ameerikas, mida noh, ma ei kujuta ette, võrreldamatuna. Ja praegult on ka näiteks olen kuulnud, et Indias on näiteks väga tugevalt pungi ja metalskeene tõusmas ja kõik muud sellist, et selles suhtes on vanahärradel läheb üpriski hästi. Ma alles eile kuulsin seda lugu, et noh, mul tuligi meelde, et sa rääksid, et backtrackiga ei tule, et mingi kuulake backtrackidega, et sellega saab jube palju kauem teha, et kuulsin eile lugu, kuidas Tartus oli tehtud pidu kolm kanget,
kus siis oli Erki Hüva , Marko Tasane ja Üllar Jörberg esinesid ühel laivil ja kuidas siis Üllar Jörberg oli sinna Backarisse ilmunud niimoodi , et ta põhimõtteliselt oli selle kõndimisraamiga tulnud ja väga ei olnud aru saanud ja siis tal oli mingi meessoost manager kõrval olnud , et nii , Üllar , nüüd lähed lavale . et niimoodi said , noh , Kihnu Virvet teha ju päris mitukümmend aastat , et aga millal oleks õige aeg nagu bändil tegutsemine lõpetada , et see on niisugune alati niisugune igipõline küsimus , et Mick Jagger sõidab ringi ja tal on alati üks rekatäis treeningvahendeid on kaasas , et tema veel teeb suht kukerpalle ka veel lava peal . aga no Ozzy Osbourne pole viimased 20 aastat liigutada suutnud . vot see lõpetamise küsimus on hea küsimus , on ju , ma arvan , et Genialistide just äsja on ju suvel olnud Genialistide lõpukontsert on ju ja ma arvan , et üks põnevamaid asju , ma ei mäleta nüüd , kes seal arvustuses selle kontserdi kirjutas , neil oli mitu head arvustust , aga seal ühes arvustuses arvustaja ütles hästi , et on väga palju bände , kes noh , poleks pidanud andma viimast kontserti ja seda viimast albumit on ju , et lihtsalt , kes nagu lõpetavad kuidagi või ei oska lõpetada , et Genialistid selles mõttes lõpetasid huvitavalt , olles isegi võib-olla veel menukamad , kui nad olid siis , kui nad tegutsesid , on ju . ja noh , julgus lõpetada , on ju , noh , ma arvan , et see ongi üks asi , on ju , tõesti , et ega vaata , meie õnn Sibulveini tehes on see , et see ei ole meie põhitegevus . et meie elu läheb edasi , et need artistid , kes on nagu pantvangis , et sa ei saa sellest rollist enam välja , on ju , noh , olgu siin siis näiteks , ma ei tea , Gunnar Raps kadunud , on ju , et kellel oli väga raske nagu leida oma kohta ja teed , on ju , et kui su muusika nagu jääb vanaks või kuidagi , et sa enam ei oma seda krediiti , on ju , et siis ma arvan , et see on raske , aga me oleme nagu kohe pragmaatiliselt mõelnud terve elu , et me ikkagi käime ülikoolis , harime ennast , liigume nagu mingitel teistel teedel ka , mis aitab omakorda muusikasse tuua , ma arvan . ja lõpus saab ju alati teha neid meie mehe tüüpi asju , et reunion kontsertiga mingi paari aasta tagant või aasta tagant või väiksed killud , et näiteks , et täna esineb teil ansambel Sibel ja siis tuled sina ja mängid bassi , üksinda bassi , endaga soolosid vaikselt seal tinistad . ja Helena tuleb backtrackilt trummi aga mainid, aga nüüd vaata , kui me räägime sellest päris ausalt , onju , et mõelge selle peale , et Milli Vanilli lugu on ikkagi , et nemad pidid , eks ole , nad pidid kõik hüvitama , nad tühistati ära ja samal ajal praegu tegutseb selline bänd nagu Appa , kes annab Londonis neid välja müüdud kontserte hologrammina ja keegi ei pahanda , nad pole isegi kohal , Milli Vanilli oli vähemalt lava peal ja tegi midagi , ta tantsis , oli ilus . Aga ühesõnaga , et tegelikult me elame väga kummalisel ajal , et selle Apaga oli ju lausa see , et mingid Eurovisiooni fännid olid natukene solvunud , et Rootsis toimub Eurovisioon , Apa on kohale kutsutud ja siis pannakse hologrammid olid lava peal , et nad ei raatsi enam isegi sinna välja minna . ei no aga nad teavad seda asja , ma arvan , noh , sama ju Jaak Joala , kes ikkagi selle viimase suure tuuri tegi full fono pealt , onju . jah , aga kujutamegi ette , natukene võib-olla tulevik , noh , et tegelikult on tehnilised võimalused olemas , et miks mitte kasutada bändi tuurivahendina hologrammi , et noh , näiteks sul ei ole võib-olla raha , et sõita Jaapanisse kohale ja anda seal Jaapani tuuri , aga sa tahaksid mingis Jaapani väikses klubis laivi anda ja siis sa saaksid lihtsalt saata oma hologrammid , et kas niisugune ei või olla muusika tulevik ? mitte meie oma . aga maailma oma näiteks ? Ma imestaks millegi üle . ma räägin , et see kõik on nii palju muutunud . aus . see on nagu mingi peeneks aetud , ma ei tea , filmi vaatamine või live-kontsert , mida sa saad Apollos või kuskil vaadata lihtsalt hologrammina . et teie ei käinud kumbki ei Kanye Westi ega Taylor Swifti kontserte kinos vaatamas ? ei , ma Taylor Swifti tegelikult tahaksin näha küll , jah . päriselus , mitte kinos ? ma võin kinos ka vaadata , ma arvan , see on nagu suur ekraan , oleks lahe . ma ei tea , kas see on põhimõtteliselt nagu see hologramm nagu annab selle edasi või ei anna . samas , kui sul on võib-olla see helisüsteem on nii hea ja see produktsioon seal taga on ja siis noh , võib-olla tõesti , miks mitte . aga see ei ole päris inimene on ju . ja päris inimestest rääkides , kas te selle peale ei ole kunagi mõelnud , et teil on neli trummarit vist praegu kokku olnud või neljas trummar on ja trummimasina peale ei ole mõelnud , et äkki on kergem ? oleme ikka , me oleme isegi proovinud lugusid kirjutada trummimasinaga  ja ei , ikkagi on nii , et kui ühes ruumis on ikkagi kolm inimest ja nagu päris inimesed on ju , siis see kananaha poliitika protsess on ikkagi kergem , et see trummimasinaga oli ka tore , aga see ei olnud ikkagi see kolme inimesega nagu see äge tegemine . et ikkagi elav nagu selline element on juures jah ? no üks aju ,
ja kaks kätt ja kaks jalga. Need ikkagi, need teevad asju teistmoodi. Nii et see inimlikkus ja inimese puudutus muusikas ja see, et vaatad üksteisel otsa, toimub see mingi väike nihe. Nii et see on see, mida masin ei tee. Nii. Masin ei tee seda väikest nihet, ei tee väikest hüpet, ei muuda ootamatult rütmi. Ühesõnaga, seal on palju asju. No. Ja ei aita ka kaladest välja tulla, kui sa soperdad. Et päris just, inimene nagu just. Saab aru, et midagi on juhtunud ja teeb korrektuurid. Et üks põhjus, miks näiteks meie oleme kogu aeg tunnud, et me ei saa ega taha minna nagu backtracki peale, on see, et kui sulle tekib ikkagi tunne, et sa tahaks seda refrääni ühe korra veel teha või tahaks seda teha nagu natuke teistmoodi, siis tegelikult see vabadus nagu puudub. On, et see muusika tegemine muutub veelgi matemaatilisemaks meie jaoks. Ja noh, tõsid on, et eilegi kontserdil suutsime seal ühe pre-kooruse vahelt välja jätta, aga bänd saab sellega hakkama, masin ei saaks. No tõesti see trummari teemal jätkates, neljas trummar, iga trummariga kindlasti sound natukene muutub. Kui te tagant järgi mõtlete, mis iseloomustaks iga trummariga nagu sellist helilist muutust või kuidas bänd sellel hetkel kõlas, kui teil erinevad trummarid olid? Seda saab tegelikult albumite pealt kuulata. Et Kristo võib-olla ei ole veel seda jälge niimoodi jätnud. Kas teil on tõesti iga albumi peal on erinev trummer või? Mitte päris. Kaks viimast on ikkagi Hendrikuga olnud. Esimene oli Margiga. Ja. Ja, et nüüd see kolmas või noh, neljas platsis tuleb. Ehk siis Jõgiojade dünastia ei ole oma märki maha jätnud. On ikka seal on slow dance laulul. Slow dance vist. Salvestuse, no. Ehk siis singli peal, jah. Aga no, et kui sa nii küsid, siis seal on see, et Mark Ostrov defineeris kindlasti selle, mis on Sibyl Vane. See mõttes, et tema pani nagu laias laastus selle fundamendi sellele, et kuna ta oli ise nii nagu, mis toona meile oligi, et nagu Helena kirjeldas, et tema oli ikkagi hair metali ja seksikate vampiiride maailmast, mina mingist teisest maailmast ja see oli Mark, kes nagu rääkis väga kirglikult ikkagi Michael Jacksonist, mingitest, mingist muusikast, mille, mis pigem tekitas meis nalja. Ladina rütmidest. Ühesõnaga, ja mis on ju see, et kui me läksime oma kolmandat albumit tegema, siis me põhimõtteliselt keriseme tagasi. Ja siis me saime aru, et mis see Margi nagu panus nagu päriselt oli, et selleks läks. Ja meil läks nagu aega, et aru saada, mida ta tegelikult sinna bändi pani. Et see oli selle mõttes kindlasti ütleme, mulle tunduski, et selleks kolmandaks albumiks nagu sai see Sibyl Vane nagu kuidagi nagu valmis. Ja saime ikkagi rohkem aru, et kes me oleme ja mis me teeme. Et kui teine album oli selline põhimõtteliselt nagu selline kitarri ja selline nagu juuline rock album. Me üritasime mingit sauruse. No nähtes, et see kõik pidi hästi nagu suur ja massiivne ja võimas olema. Me tegelesime ainult nagu soundiga, siis see viimane album ikkagi oli pigem keskendus päriselt sellele, et seal oleks head meloodiad, oleks catchid lood, hea rütmika, et see osa nagu see osa saigi lisatud sellesse viimases albumisse, ma arvan. Ja siis Hendrik oli siis seal selline, ütleme, et võtsite natukene lihtsamaks võib-olla isegi seda helina, et rudimente võib-olla vähemaks kindlasti sellest, et Mark oli nagu nii unikaalse käekirjaga mees, et teda nagu oli natuke raske nagu et see Sibyl Vane algusaeg meenutaski nagu Red Hot Chili Peppersid, sest et Mark ei talunud metronoomi ja seda enne seda, et me mängisime lugusid nagu sisetunnetuse järgi ja kui järgmised mehed hakkasid need esimesi lugusid nagu maha võtma plaadi pealt, siis nad küsisid, et millise ma sellest viies tempost valin seal, et aga kui sa neid kuulad, sa ei saa sellest aru, et ja see ongi see, et see bänd oli nagu nii palju proovi teinud, nii tihkeks muutunud, et me nagu see kokku mäng oli lihtsalt nagu nii intuitiivselt nii hea omaval, et seda selle lappimine nagu pärast hiljem nagu et saada need asjad metronoomi ja see üldse nagu toimima, et siis see oli ikkagi oma ette protsess. Et tegelikult kõik trummarid, kes on pärast Marki olnud, et see õppimine, esimese plaadi lugude õppimine, see on ikkagi nagu päris valus töö neile. Ja need detailid on hästi olulised esimese albumi lugudel ja proovis on ka alati nii, et kui midagi on natuke teistmoodi, sa kuuled selle kohe ära, et sa saad aru, et see peab olema teistmoodi.
jah, ta, et selles käekirjas olid sellised nagu väga iseloomulikud väikesed vignetid, mis nagu tegid selle asja nagu, noh, sa ei panegi seda tähele, aga see toetab nii palju. Ja kui me nüüd uut trummarit otsisime, 2022 Hendrik ütles, et ta läheb elama Austraaliasse, ja siis oli nii, et me teadsime kohe, et me anname kõigile, kes castingul osalevad, kõik võtavad need esimese albumi lood, sest et nende lihtsamate, hilisemate on üsna nagu juba väga selge struktuuriga lugudes, nendega on nagu lihtne, aga tõesti, et need Sugar High ja sellised nagu, noh, sellised väga nagu, seda mängis mees, kellel oli temperamenti, noh, ja see on, sa saad sellest kohe aru, kas see trummar, kes seda mängima hakkab, kas tal on see temperament või üle. Okei. No, siit plaatidest rääkisime natuke. Mul on üks küsimus, mida must pole kunagi küsinud. Kust plaadi nimed olete võtnud? Teil on noh, 13 pikka praegult väljas. Love, Holy Water and TV, Sibyl Vane ja siis Touches. Et uus plaat on tulemas, sellest natukene hiljem kohe räägime. Aga kust need nimed tulid? Noh, näiteks juba see, et bändi nii-öelda nimi plaat on alles teine plaat, et tavaliselt on tihti peale see, et sa teed solo plaat, või no selle esimese plaadi debüütalbumid ei teha, et oma nimelise. Rammsteinil ilmus see mingi 2020 enda nimeline plaat. Ma hakkasin praegu mõtlema, Moby tuli esimesena kohe pähe, et tal oli Moby. Ja kas Blur oli ka vist Blur? Elena pani need nime, nii et Elena oskab kindlasti öelda, kus see esimese albumi nimi, ma ei mäleta. See oli olemas kohe. Ma isegi ei mäleta, ma ütlesin, et see on see. Plaadifirma küsis, mis saab plaadi nimeks, siis see oli see juba enne, kui asja oli salastatud Elena ütles. Kus see idee sul tuli siis nagu? Kui ma vaid mäletaks. Ma mäletan, et selle lugu oli sul kuidagi seotud sellega, et see televisioon vähemalt, või noh, et need asjad, mis nagu, et mingi need, mis olid sinu nagu noorust mõjutanud või kuidagi niimoodi vist. Midagi taolist, et kuskilt sealt tuli, jah. Teine nimi tuli minu mõttes Heiko poolt. Sibyl Vane. Et sa ikkagi teadsid, mis plaati seda teha ja mõkkede peaks välja nägema minu mõttes. Mul oli ikkagi missioon oli selles, et kõikidel bändidel on olemas üks äge must plaat. No, nagu Metallikal, jah. Nagu, jah, Kinool, jah. No, sõnaga, et kõikidel mul lemmikbändidel on olemas mingi must plaat. No, John Stuart Millil isegi oli panatik. No, selle tehti kohe mitu musta plaati. Aga no, sõnaga, et siis oli see, ja ma mäletan nii selgelt, et kui me sellega nagu välja tulime, siis Boondocksi trummar Karl Kevad, minu sugulane, vaatas seda plaati, siis issa, kes see annab nii koleda plaadi välja, must valge. Ja noh, siis läks 5 aastat mööda ja Boondocks andis ka enda must valge plaadi välja. Aga see selleks. Aga sellega, et jah, seal oli kindlasti see musta plaadi ja seal oli ka see sümboolne lugu. Et ega selle plaadi sünd oli ka keeruline. Sest et kui 2013 aasta algaski meile nii, et me pidime minema tuurile juba uue trummariga, kes üle öö pidi kõik lood selgeks õppima ja nagu ootas ees London ja Soome, siis see nagu see plaadi loomine, see protsess nagu takerdus ja nõesõnaga, ma ei mäleta kuidagi, et see oleks väga lihtne protsess olnud. Aga võibolla ma dramatiseerin üle. Hiljuti meelde. Ei dramatiseeri. Ma mäletan, et nagu üli nõmedat tööd mäletan sellega seoses, et Mark oli just bändist ära läinud ja mingi kole talv oli ja ma vist hakkasin korterist ka ilma jääma või midagi. Suured asjad mu elus ja ma sain paanika hoo minu mõelest kuskil keset parki lihtsalt. Ja ma arvan, et võibolla minule nagu seostub alati see plaat kuidagi sellise nagu emotsionaalse sellise, ma ei tea, allakäigu spiraaliga natukene. Et ja mõnes mõttes ka vastupide, et sa aitas sealt ka välja tulla lõpuks, sest me leidsime ikkagi inimese ja me suutsime edasi minna. Ja see oli keerukas see, et rockmuusika ju tunneb väga palju neid teise plaadi needusi. Ja no kindlasti... Me rääkisime enne juba, kui me hakkasime plaati kirjutama, et teine plaat peab olema ikkagi parem kui nagu esimene. Ja me teadsime seda kõike, me teadsime neid asju ja me suutsime ikka nagu... Ma ei ütle, et see plaat halb on kuidagi või nagu mulle väga meeldib see plaat endale ja on inimesi, keda see ka väga palju kõnetab. Lihtsalt nagu me ei jäänud nagu väga palju ise endaks või nagu, et me ei toonud seda esimest väga palju kaasa, et me ei osanud neid kahte asja võibolla siduda, nagu me kolmanda plaadiga tegime, et see, mis me oleme... No me pidime hakkama kahekesi tegema seda muusikat, mida me muidu tegime kolmekesi. Ja vaata, seal oligi see, et me nagu, noh, et me võibolla ei saanud väga hästi aru, et kuidas, mis teid nagu olid. See ei peegeldunud enam niimoodi, et seal tuli pigem nagu see... nagu mingi kurvem nagu tonaalsus võibolla välja või selline...
aga noh , seal on , see ongi , et ta on nagu huvitav periood , ta on nagu huvitav hetk ja ma arvan , et kunagi pikemas perspektiivis ongi ta nagu , teil on nagu huvitav vaadata , sest ongi , ta on nagu süngem plaat , ta ongi nagu seal , see ei ole nagu see helgus , mis hiljem Touchesis sai nagu . See on nagu teie In Utero põhimõtteliselt äkki või ? ja no võib ka nii öelda jah , et lihtsalt oli tohutult , ta tuli keeruliselt , aga ja eks see ja ta oli niimoodi , et ta tuli kevadel välja ja tegelikult me juba augustis hakkasime salvestama Thousand Words'i . et me nagu ja see oli ka juba esimesena tegelikult mustvalge lugu või nagu üldse noh , et see kogu see visuaal ja kõik oli mustvalge . punane tuli sisse , punast tuli ka . et noh , et kuidagi , et et see aga kuidagi . ta oli ikkagi nagu lõbusam . ta andis mingi tõuke meile . aga oligi , Thousand Words oligi ju Sibel Veini peal , eks . Ta tuli Touchesse esimese loona ikkagi . aga ta tuli samal aastal , kui meil plaat tuli välja , me ei andnudki rohkem singleid sellelt plaadilt välja . et kuidagi täiesti orgaaniliselt läkski edasi . et see , et jah . ja et me nagu elasime hästi kiiresti , tegelikult me ei elanud kiiresti läbi , jube kaua aega läks sellega , siis kui me selle välja saime , siis oli davai väljas , lähme edasi . just ja siis oli kohe hakkas Eesti Laul , Thousand Words , kogu see maailm ja siis nagu tulid juba uued lood , nii et ja siis tuligi Touchesse jah , nii et . ja kust tuli siis Touchesse nimi ? No hästi palju kuidagi ma hakkasin tagasi mõtlema nagu oma lapsepõlve peale ja ema peale kuidagi ja siis minu arust me rääkisime ka hästi palju nagu oma perekondadest tol hetkel , kui me seda plaati tegime . et see oli jälle kuidagi hästi loomulik , et see on nagu kuidagi meie emadele ja naistele üldse pühendatud , onju . ja nii jäi ja meil oli lugu ka nimega Touchesse  ja et see on pigem nagu räägibki sellistest mustrite murdmisest , et sa saad aru , kust sa tuled ja kas sa saad ka aru , kuhu sa lähed , et sa nagu sama asja ei kordaks enam . ja siis oli kuidagi nii , et see naiste teema nagu hakkas nagu tohutult kerima nagu või no üldse , et see emade teema , kõik see . ja siis oligi , et siis oli ju koroonaaeg ja nagu väga ei olnud ju midagi teha . ja siis kuskilt tuli ühesõnaga see Botiku live kontserdi tegemise ettepanek . see tuli läbi Henriku . just . Ja tema elukaaslane seda seal korraldas ja siis ühesõnaga ja neil oli kuidagi nii , et nad nagu , et seda noh , et nagu ikka müüdi neid veebipileteid onju , aga need artistid annetasid seda , no siis kõik annetasid nagu ikka noh . ühesõnaga need klassikalised asjad . aga mulle tundus , et üks asi , mis nagu väga ei saa nagu tähelepanu , aga millest hakati aina rohkem rääkima , aga mis ei olnud nagu kuidagi ikkagi kuhugi jõudnud , onju , oli lähisuhtevägivald ja siis tunduski , et siis me otsisime Pärnu naiste tugikeskuse üles ja Helen õppis tol hetkel sotsiaaltööd . ma arvan , et ei oleks meelde tulnud , kui see ei oleks olnud see , et sa said Margoga kokku ja siis ja kõigepealt tundsid ennast . ma tegin oma lõputöö siis lähisuhtevägivalla teemal ja siis , kui Heiko mainis ka , et naiste tugikeskus , mul oli endal ka ahaa nagu muidugi , et miks me nagu varem ei ole võib-olla selle peale mõelnud , et toetada . No, ma olin nagu asja toetanud ja siis oligi nii , et ühesõnaga , et selle albumi toetusraha läks otse sinna või tähendab selle kontserdi toetusraha läks sinna . aga kuna see kontsert oli nii nunnu , siis me mõtlesime , et sellest nagu asjast võiks nagu rohkem asju teha , et kui me mingi asja salvestanud oleme ja see on kuskil tehtud , siis me tegime sellest selle eraldi vinüülplaadi ja siis selle nagu müügitulu samamoodi läks sellele Naniste tugikeskusele . Paisaga tegime järgmine samm . just , siis tuli selle plaadi esituspidu , siis  tundus , et võiks esimest korda proovida seda Touchesse'i teha eesti keeles , tuli Kaisa , tegi seal selle manifesti asjad , siis läks juba ja tuli ka Haldi Kampa , kes tegi seal õhtut alustas . ja niimoodi kuidagi see , ühesõnaga see ratas on nagu pöörelnud ja nii on see nagu mõnusalt kuidagi edasi läinud . ja me saime ka siis auhinna . ja tänu selle eest lõpuks . Ja. mis ei ole muidugi primaarne , onju , aga mis meid nagu tõsiselt liigutas , onju , et president Kaljulaidi siis korraldatud lähisuhtevägivalla konverentsil anti meile eelmise aasta detsembris üle auhind selle tegevuse eest , mida me teinud oleme . mulle tundub , kui ma ausalt ütlen , siis mulle tundub , et me oleme väga vähe teinud , et need inimesed tunnevad , et me oleme palju teinud ja on selle eest väga tänulikud , see on nagu noh , see on nagu väga liigutav ja teine asi on see , et me oleme saanud mingisse suletud maailma  sest et vaata nende lähisuhtevägivalla ohvrite
seda turvakodu, et keegi ei tea, kus see asub, arusaadavatel põhjustel, keegi peakski teadma. Ja nad on kutsunud meid sinna, nad on kutsunud meid enda laagrisse, mida nad suvel koos peavad, mis on kõige ägedamad perepäevad, mida ma üldse kunagi näinud olen, kus on ainult ägedad naised ja nende veel ägedamad lapsed. Ja noh, seal keegi ei ole purjus ega tee mingid imelik asju, vaid see on tõesti nagu rõõmupidu. Me mängisime seal mingid ägedaid mänge, laulsime. Nagu sellest ägedate väekate naiste värk on ja siis sa saad aru, et see on nagu mingi paralleelne reaalsus on ja. Ja see on nagu nii äge, et meile on nagu antud võimalus seda kuidagi seest näha on ja. Ja sellele tähelepanu juhtimine on kindlasti väga tähtis, et muud moodi selle vastu ei saa ka. Et seda märkamine on esimene, ma arvan, samm. No ei saa jah. Ja see ongi kurb, et seda nagu meie ümber nii palju on. Alles hiljuti see sama lugu Tartu Ülikooli Viljandi ja Kultuuriakadeemia rektoriga on ju, et Juko Mart on küll Sibyl Veini ka omal ajal, kui ta oli kultuuriministeeriumis töötas toetanud ja olnud meile toeks, aga noh, see ei muuda ikkagi aksepteeritavaks seda tegu, mida ta tegi on ja nagu ja see on nagu kole, et ühele organisatsioonile peab nagu meedia kaudu avalikus meelde tuletama, et selliselt neid olukordi ei lahendata, nagu nad lahendasid. Et te peate ikkagi nagu midagi hukka mõistma, mitte lihtsalt mõistma, et tegemist on juhtivisega. Täpselt nii. Räägime natukene rõõmsamatel teemadel ka. Lõpusiirge vaikselt paistab tänasel sellel jutul. Räägime uuest albumist. Kas nimi on juba teada? On küll. On. Kas tahad avaldada ka? Tahame või? Nii osa. No, me teeme koos seda mõnda, ega miks seda ei tea. Episood nagu nii, et on, inimesed vaatavad seda sügisel. Aga me oleme võtnud sihiks, et selle albumi nimeks tuleb. No, ühesõnaga, minu mõelest on väga emotsionaalne album ja pealkirja on Where Does Love Come From? Et ma olen nii, meil on osad demod nagu valmis tõesti. Ja 8. 8 valmis ja 3 on ka läbinud siis... kriitika nagu päris stuudio sõela juba. Lõpu juba saanud, ja siis oleme nagu tuttavatele lasknud ja meil oli juba eos küsimus, et mis plaadi nimeks tuleb, et kas see on too või teine ja lihtsalt see laul kõnetab nii palju inimesi ja see, kuidas nad tagasi sidestavad seda, et see on ülilahe ja mulle meeldib see, et see tagasi side tuleb siis kuskilt kohast, kus nad ise nagu too hetk asuvad ja nad on täiesti erinevad kohad. Ja mul tundub, et see küsimus nagu... Armastusest? Ja võib-olla armastusest, võib-olla ka nagu siis armastusest, ma ei tea, looma vastu kas või mitte selles mõttes, aga nagu lemmiku vastu. Või lähedased ise enda vastu, mida iganes. Ja see on kuidagi hästi laia spektriga. Ja ma arvan, et see on lahe, et me saame nagu terve albumi vältel otsida seda vastust. Sest et seal, nagu, mis Helena nagu selle mõtte juures mind nagu väga kõnetas ja selle laulu juures on ka see, et see nagu otsing, armastus otsing on nagu peamine asi, millega inimesed tegelikult ümberringi tegelevad. Peamine asi, millega pärast nad õnnetud on ka see, et nad ei leia kas seda armastus ja armastus on olnud õnnetu. Ühesõnaga, et see mõnes mõttes ja see küsimus on, et kus see armastus siis tuleb, on ju, et tegelikult see ju algab kõik meie lapsepõlest mingil moel. Nii et ühesõnaga, Et see nagu jätkab seda sama teemat, mis mulle meeldis, et jätkab seda touchessi teemat, aga lihtsalt me räägime seda võibolla siis nagu sellise armastuse kontekstis nagu uuesti, et mis on nagu äge ja mul on väga hea meel selle materjali üle, sest et neljandat korda kolmekesi ise ennast uuesti leiutada, panna mingisse teise vormi, et see on... Me üllatame ise ennast, mis on nagu päris lahe, sest et ma mõtlesin ka, et ma ei tea, vanuses 33, et mis ma ikka teen, et elan ühte sama võibolla rutiini ringi, aga mida ma mõnes mõttes teen ka, aga lihtsalt bändi kontekstis on nagu, see on nii lahe, et mingi katus ei ole veel nagu ette tulnud. Et sa ikkagi saad järgmisele levelile mingit asjadega, et no, see on ülituus. Tundubki, et nagu võibolla see, kui sa räägid, et kust armastus tuleb ja selle lahkamine ja et kuidas seda edasi minna ja kõike muud, et ta võibolla peegeldubki äkki seda ju bändi elu ka, et inimesed on koos, vahepeal lähevad mingid teed, lähevad lahku, on nukker ja siis sa leiutudki ennast nagu ise ja otsid jälle uut seda, et võibolla nagu peegeldubki rohkem elu. Kui palju laule sinna kokku umbes plaanitud on? No olemas meil on 8 kirjutatud praegu, et noh, miinimum 10, maksimum võib-olla alati rohkem, aga 10 vähemalt.
ja no maksimum on ikkagi see nagu Guns N' Roses ja Usual Illusion, kaks plaati. No ikka jah. 18 lugu või... plaadi peal. Me võiksime alati nagu ka kolmese plaadi teha. Kui see me saaksime, sellepärast, et me just vaatasin, meil on, me teeme neid albumeid niimoodi, et meil on üks kaust ja siis me teeme sinna kaustasid lugude kohta, mida me siis järjest loome. Ja siis minu arust oli juba 40 mingi, noh, sõnaga numbrini jõudnud see asi, nii et põhimõtteliselt saaks kaks plaati, aga lihtsalt me ikkagi valime välja parimad. Ja mis ma tahan öelda, et selle plaadi puhul on ka eriline on see, et selle plaadi üks võti on kindlasti Helena laul ja see vokaalseade. Ja seda me seal, sellega tehakse väga palju tööd ja meil on hea meel, et meie albumi tegemise juures on erinevaid inimesi. Ja kes siis aitavad seda protsessi paremini teha ja siin... Haldi aitab meid väga palju. Et vokaalseadete osas ja, siis... Jah, et sa võid küsida pärast käest asju selle kohta. Et mis on nagu huvitav, sellepärast, et on üks asi, et me oleme nagu alati defineerinud ennast nagu rockbändina ja võibolla keskendunud liiga sellele, et mida gitar teeb. Aga selle plaadi nagu võibolla üks selline võlu minu jaoks ongi selles, et see vokaal on rohkem instrument, kui ta võibolla varem on olnud. Nii et põhimõtteliselt nagu four-piece band siis. Ja ma saan esimest korda elus ka võibolla nüüd plaadile veel vokaal ja gitar, ma saan ka sünt. Ah jah, tõsi. Siin ma tahan märkida. Tõsi. Et selle plaadi sünni loos on kõige üks sellisem nagu olulisem etapp ühe seotud ühe varahommikuga, talvise varahommikuga Tallinnas. Ma avasin Facebooki ja vaatasin, et keegi müüb Suzuki Omnicordi süntesaatorit aastast 1989 Facebooki marketis. Ja siis ma kirjutasin selle inimesele ja hetkille me kohtusime juba Mustamäel ühes Circle K's ja ma hakkasin seal katsetama siis süntesaatorit, mille olemasolu meie prooviruumis Helena näpudal on muutnud meie ütleme laulukirjutust jäädavalt. Ja selle Omnicordi juures on ülilahe see ka, et see lõhn on nii spetsiifiline, et see ei ole põlev plastmass, aga see on, mis lõhn see on? Ma arvan, see on kärssav plastmass ikkagi. No okei, okay, kärssav plastmass, jah. Et sa saad aru, kui see on ruumis. Et kui Omnicord on ruumis, sa nagu tunned selle lõhnast ära. Sa tunned häälest. Et sa ei saa seda ühegi teise tehnika nagu vidina kohta öelda, et see nii on, aga lihtsalt... Ja see on väga spetsiifiline. Ja see jäänud viimaseks süntesaatoriks, mille mossime nii, et kokkuvõttes on huvitav, et jah, et mõni lugu sündiski nii, et gitarri ei mängitud. Kuidas te laivis plaanite neid esitama hakata, kui te sünd sisse jääb? Ei tea. Ah, no selge. Nagu eelmise, meil oli eelmise plaadi ka, me nagu võtsime eelmise plaadi alguses, see on ka üks asi, mida me eelmiste plaatil olime alati higistasime, sellepärast, et issand, aga me ei saa ju rohkem midagi panna, sest et me ei mängi ju seda kontserdil. Ja kuidas me seda mängime? Ja nüüd teevad teised bändid, teevad full backtrackiga, no, aga... nii et see üks sünd panna pole midagi. No võtta, aga me mõtlesimegi, et me ühesõnaga laseme chakrad lahti ja siis kui see asi on nagu välja pandud, siis küll me leiame häid inimesi, kelle koos seda teha. Tulevikus sellepärast, et praegu võiks nagu kogu see aur ikkagi minna plaadikirjutuse alla, mitte sellepärast, et muretseda, mis tulevikus on. Aga siis oodata on 2025 eeldatavasti plaati, jah? Jep, Sibul Õin saab siis ju 15 aastaseks, nii et ma arvan, et igati väärikas oleks anda välja neljas plaat. Täpselt nii, jääme kindlasti ootama. Aga mina tänan, et te tulite täna siia minuga natukene juttu rääkima. Loomulikult tänan ma Moona Pitsat, kes meid täna siia mõnusalt mahutas. Vromdi, kes kogu selle asja meil internetis üle kannab. Nomo Soundi, kes teeb selle, et meid kuulete ka lisaks nägemisele. Ja loomulikult Taltechi filmiklubi, kes on ka siin täna oma jõududega abiks. Meie televaatajatega näeme juba järgmises jutusaates jutt. Ja tšauki tšau!